В Казахстане скоро появится настоящий рай для туристов. Футуристический дизайн, умные дома, отели, школы. И все это на берегу Каспийского моря. Новый курортный город Кендерли-Сити в Мангыстауской области обещают построить немецкие инвесторы.
қалай қалайсың? Қалай болғанымды қалайсың? Бояу жоқ шынайы жүзім болсын. Бұяңдықтан жырайлы қызыл болсын. Тіліңменен сөйлемін қысқа болып. Бұрымың мен көйлігің ұзын болсын. Өзің қалай қалай қалайсың? Қалай болғанымды қалайсың? Көлік емес көңілдің кеңі керек. Жүрегімнің мәңгілік теңі керек. Қалтасына сенетін қайдағы емес. Сезіміне сенетін сері керек. Қалайсың, қалайсың? Күндей нұрлы арайсың. Адал болсаң анамдай. Жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың? Бақытыңа балайсың. Әділ болсаң әкемдей. Жар болуға жарайсың. Қалай, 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 қалайсың? Қалай болғанымды қалайсың? Жүрегім тек мен ашар құлып керек. Болашаққа сендірер сыйлайтын сері емес. Алтын міне сабырлы жігіт керек. Өзің қалай қалай қалайсың? Қалай болғанымды қалайсың? Алма мойыншы еді ерін керек. Жанымды ғар жанашыр теңім керек. Бигештерін сүйетін бикеш емес. Анашымды сыйлайтын келін керек. Қалайсың, қалайсың? Күндей нұрлы арайсың. Адал болсаң анамда. Жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың? Бақытыңа балайсың. Әділ болсаң әкемдей. Жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың? Күндей нұрлы арайсың. Адал болсаң анамдай. Жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың? Бақытыңа балайсың. Әділ болсаң әкемдей. Жар болуға жарайсың. Қалаймыз, қалаймыз. Шын бақытты қалаймыз. Бір жүректен бір көзбен болашаққа қараймыз. Қалаймыз, қалаймыз. Шын бақытты қалаймыз. Бір жүрекпен бір көзбен.